Itu apa? Asa rap jongjong ma hita, Bang, rap pasahathon hula-hulanta raja boru. Jadi bisa. Di ari na uli, di ari na denggan, di partangkok ni mata ni ari on, ro do hami raja ni pamoruonmu, Situmorang Sipitu Ama, songon pasahathon hamu mamboan tudu-tudu sipanganon. Anggiat ma martudu tu na uli on, martudu tu na denggan. Songon nidok ni natua-tua ma, Tulang, tintin na tinopa, golang pangarahutna, uli dohot sapuna. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, raja ni pamoruonmu, Raja Situmorang Sipitu Ama, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Hamu raja ni amangborunami, raja i, Raja Situmorang Sipitu Ama. Di ari na uli, di bulan na denggan on, di taon parasian on, ro do hami hula-hulamuna marga Rajagukguk, i ma na laho pasahathon dengke simudur-udur, dengke sitio-tio, dengke sahat. Jadi ma antong manginta ma masuk Amanta na martua Debata. Anggiat mudur-udur hamu tu dolok, mudur-udur tu toruan. Laho mangula siulaonmuna dohot ulaon na marragi. Asa dohonon nami ma songon hata ni situa-tua. Asa tio ma antong aek di sumur, ganjang ma antong aek di bondar. Sai siganjang umur ma hamu amangborunami dohot namborunami, jala sitorop marpinompar. Dison dengke sahat, sai sahat ma antong angka na uli, sahat ma angka na denggan tu hamu.